Cov no los zom zeb na cov no na. Cov zom tib co ko ha. Nkag siab. Kuv qhia na, zom Yim Tub, Yim Tub koj zom kuv ua rau koj lawv saib na. Rau li no, yog li no mog, li no, li no. Luag tseem tso ti ti li no xwb na, luag tso kiag no koj saib. Kuv tseem xuas kiag lub qhov, kuv tseem xuas kiag lub qhov. Los no los. Ib neeg zog no koj yuav kub twm na. Nej ua ntos pem ko na, nej tsis ua ntos los? Ua ntos ntawm ko na. Ua ntos na, nej tsis ua los? Ua txawj ua. Ua, nej cov ua txawj qhia nws ua. Nws tsis txawj ua. Ua ntej qhia nws ua mas nej cov ua txawj. Ho, qhia nws ua no koj tus txawj txawj ua. Tsuj kiag sab ko taw. Tsuj ib sab xwb. Ib yam li koj caij lub thij na. Muab txuj lua nram qab rub os. Txoj ceg. Cia tus niam ntxawm mas qhia nej. Ces koj khwb tsis laib, plas kiag na, tab tab ua ces tsis Lub no yog tshuab, muab tus no tso, kuv qhia koj ua. Muab tus ntxig lub qhov no, ces khuam rau nram no. Muab khuam rau lub qhov ko. Ces muab lub rooj los no tsis, muab lub rooj los, muab lub nrad, lub rooj nrad na. Yog koj zaum na. Koj cia koj tuam txhais ceg tuam tiag. Ib txhais ceg nyob sab no, ib txhais nyob sab pem os. No lawv ho qaib ntxaiv. Lawv ua ntawm no tas ces lawv coj, lawv ua ntawm no tas lawv mam coj los ua ntawm no ne. Sawv sawv lawv ua ntawm koj no ne. Tránh ra người ta làm. Con. Sawv lawm. Ua koj tuam kiag mas. Daim los. Lub niag no tsis haum lawm, vaj lawm. Ua koj tiag. Haib tas tas yom. Ntuj, tswj ob txhais tib txhij xwb yuav cas noj. Yog puas tag tib tsuj sab tom ko, nim no tseem tsov tsuj sab tom ko na. Tsam no tsuj lwm qhov lawm. Ua ko. Tuam mas, yam, xij. Ua los.